Ем жәгірдеген орыс қызы 16-17-ге келген кезі Қазаққа дудар деген ғашық болып Соңдағы Мәриямның айтқан сөзі Дударай дудым бір сен үшін тудым Шіркін ай дударай дудым Қолыңда Мәриямның өткір қайшы Қағазға Мәриям аты жазылсаңшы Қор болып бір жаманға кеткеніңші Алдымнан қазулы көр табылсаңшы Дударай дудым, бір сен үшін тудым, шіркін ай дударай дудым. Дударай дудым, бір сен үшін тудым, шіркін ай дударай дудым.